Bubagra long live! Bubagra long live! Bubagra long live! Tipra Motha long live! Bubagra long live! Tipra Motha long live! Tipra Watwi phaimo. Phai phule ani kha betha khe uanama tongo. Mai khe nang takhuk kaham bai tini malainai jora. Tari taiphang khapaimo. Bo jorano aswk kaham ma khe maya de no hiye betha khe uana thangmo se. Are phano chwng khaphimo je chwngno siyoknai ha. এখন থাকার জন্য আমি অনুরোধ করব আমাদের 44 সাহেব আবিলি ত্রিপুরা মথার Bubagra long live! Onubroto Debbarma long live! Onubroto Debbarma bai tangnai swagotom! Onubroto Debbarma age baro! Onubroto Debbarma age baro! Bubagra long live! Jotono khulumkha. Tini o chini Kananta o Tripura Mothani wngye chwng malai phaimo chini Isor keha chwngno twi phaimo kaham bai khiye. Bo saha Mizoram bisingo chwng phaimo tei bosi kholphek tham 23 bosor ka tongmo chini ba o maha unoti kwrwi khiye. Chwng bo saha dukho kosto sasti kolomki klai tongmano. Tobo se chwngno ju Mizoram thangdi ha o chini bo sasti kosto bai khe chwng rok phai phiye. Chwng tre ha Mizoram o pherawi tham chuya. Chwng ro ani borok se chwng tongmaya mane twi the okmao khe jaga maya wng se chwng huk khe chadi chadi se pai ma thango chim chim chim. Akhen mano, November 4 tarik o de hwnkha ang pregnancy arphuh o thamya kintu ang thani tham chuo. Akhung ye chwng mai ma chiya wng ye rod lok khe pho opho keha ni pho chwng le help maya, keha ni pho chwng le madad maya mane chini bubagra chini bak ye Isor de khe chwng ma tongo. Bong thang ye aini pocket ni rang bai pho rang no ha pai ye ro twinai hingmo bai se chwng ro ma tongmi tini sal sok phai riye bung no Isor bai ba ma tong bwtha khe khakchang ma tongo. Chwng le muha pho ro Tripura ni phung ya Mizoram phung ya khe chwng no le nui te se mane vote le chwng Mizoram se riphi ma tong. Maha pho chini document kwrwi. Ro o chwng phai no jaga nukthai mukthai, nukthai sa suk khe bo chwngno 40 foot bai 30 foot khe bo suk jora pho chwng bom thai mai ha. Akhe ST PRTC ration card ai voter I card pho chwng India ni nagorik wngma de bo ma ri phaijaha. Amo ye chwng jotono khakchango, arphuh chini bubagra no belai khe ang khakchang khuo, bwtha khe khakchango. Mane taoh pho chwngno le ro o school ri hane government school he o. Joto parents rok no sungnai di chwng le monthly fee ma rio bokong. Hwnkhe chwng 2 bosor le kani ha current maya kaham khe. Je mainai se nuk bai nuk hoilai ma tongo takhuk rok. Hwnkhe twi pho chwngno jan jan no ri ya kho. Ar khe wng tongma ye lama pho no nuk khna. Joto no sar song mem song no pho nuk khna. Ar khe wng tongma ye chwngno je khe ri phai ni wngthok. Mane chwngno BJP o thang ya khe mungha se chwngno mai panda thuk panda rega mak mi pho riya ya o. Bo bak bui de kau phi de. Chole je thing thang phano chin mai ma le me ne. Je party o chwng thang pho chin mai ma no mai ri nung tho. Hwnkhe ma ser sai si ba ma pho chwngno mairung tal boi mai dui no ri ni wng tho. 3-4 mas ya khe chwngno ma ser sai si ba ma mas keha ni da ri ya takhuk rok. Ar pho se chwngno le tal tham tal brwi se riyan se tal brak tal ba ka thang pho tahan se ria o. Omo no mairung no le tal boi ria dui no rang pho no mairung bai ba, mairung bai ba ano rang pho ri ni wng tho. Joto no ang khakchang ha bo sai sai. Hwnkhe ai bini no kauthai sungnai tini bo joining program o. Mtwi mtwi party no yak kare tini bo Tipra Motha party. Chini moha party pho chulek baya kuchung khakchang ye chwngno nangkhuknai no se jeni se chwng khaphango klai khok ye. Bo lai thana MLA vote nung ne. Borok pho chwng le thik khe nokha tal tham prathona ma khe o bin ba o. Thik khe prathona ma khe o bubagra bai ma ho malai mchuo. Bung chwngno nangkhuk mang ba ye. Betha khe khakchango. Bung se chwngno, bini bung yachakmo bai ba ye. Cha ya, ya. Krungha party pho chwng join khaiya kho. Tauk nuk chini. Bo si. Okay. আচ্ছা, আজকে মানে অন্য পার্টি থেকে ছেড়ে তিপ্রা মথা আসার উদ্দেশ্য কারণ থেকে, আগে কোন পার্টি করতো? আজকের উদ্দেশ্য হলো আমরা কণ্ঠস্বর বাস করি, ঠিক আছে, কিন্তু আমরা কোনো সুযোগ সুবিধা পাই না। আমরা এই ফেডাতে অনেক কিছু করি, প্রশাসন যায়, রাজমিস্ত্রি কাজ করি, জুয়ারি কাজ করি, জনসহ যা করবো না করবো, অনেক কিছু, অনেকের কাছে অনেক কিছু শুনি, রাস্তাঘাটও ঠিক নাই। তাহলে আমরা আজকে এই দুঃখে যেমন রাস্তাঘাট ঠিক নাই, যেমন আমরা জনসমাজ গেলে আমরা অনেক সময় মাছ পাই না, মানে ফেডে অনেক সময় গাড়ি ভাড়া দিয়ে অটো ভাড়া দিয়ে 400 টাকা অটো ভাড়া, বড় বাসে 100 টাকা দিতে পারি না। আমরা দুঃখকে প্রকাশ করে কার কার উপর প্রকাশ করতে পারি না, প্রকাশ করলে মানে অনেকে অনেক কিছু কয়। তাহলে আমরা ওই দুঃখই আজকে বিজেপি ছেড়ে আজকে তিপ্রা মথা আমরা জয়েন করছি। মানে অনেকে অনেক কিছু কয়, তো কওয়ার পরে আমরা তারা কিছু মানে প্রশ্ন করতে পারি না। যেমন একটা রাস্তা দেখেন, একটা রাস্তা ঠিক নাই, রাস্তার মধ্যে একটা না, দেখা দেওয়া কিছু দেখা দেওয়া লাগে, তাহলে আমরা কি করবো? দেখা দেওয়া লাগে, কি বাধ্য হয়ে দেখা দেওয়া লাগে, একটা রাস্তা ঠিক নাই। তাহলে ওই কারণে আমরা এই বিজেপি ছেড়ে রাস্তা করছি আর কি। তাহলে আচ্ছা, কত পরিবারে কত ভোটার আছে আজকে? আজকে আমরা 28 আমরা জয়েন করছি। কত ভোটার? আজকে জয়েন করছি আমরা 28 জয়েন করছি। তিপ্রা মথা জয়েন করছি 28 পরিবার। 43 ভোটার। 28 জয়েন করছি। তাহলে সবাই সব বিজেপি থেকে না সিপিএম এর আছে? মাইজ কম না, আমরা বিজেপি না সিপিএম? না, বিজেপিতে আমরা সবাই বিজেপি থেকে। সব বিজেপির লোক কিন্তু আমরা কিন্তু আমি আমার ভাই প্রেসিডেন্ট, যুব মোর্চা প্রেসিডেন্ট সজল মল্লিক, আমি সজল মল্লিকের ভাই কিন্তু প্রেসিডেন্ট আমি আইছি আজকে, সজল মল্লিকের ভাই কিন্তু আমি সজল মল্লিক। তাহলে আমি আজকে 28 জন লোক সেন্টার হয়েছে, কিন্তু আমরা সবাই আইতে পারছে না। কেউ বুড়ো আছে, কেউ জ্বর আছে, জ্বর হয়ে গেছে। ঠিক আছে। তাহলে আমি তারও তো বউ আইতে পারছে না, জামাই আইতে পারছে না। তাহলে আমরা আছি 28 আছে সিলিন্ডার আর কি আমরা। নাম কি? উত্তম মল্লিক। হ্যাঁ? উত্তম মল্লিক। Anand kwta para o achukjak, bwchalaijak. Khub kaham program wngkha. 363 families tini join khlaikha Tipra Motha o. Chini takhuk song oro bwchalaijak hai se. Camp leader rok tongo, cherai rok, bwrwi rok, bukhuk song bwswk kaham khlai tini oro program khaikha. I'm really proud of them. Mizoram ni borokno bui phaio hino, kintu they were from Tripura. Tripura ni huk tangwi chate chate Mizoram sogwikha, tawaisa hao kiphilwi phaikha. Ebong borokni kwbangma santhai manthai tongo. Huk tang chanani jaga rok oro kwrwi. Chwng Tipra Mothani tini team of MLAs oro phaijak. Eight MLAs tini uposthit tongo oro. Chini MLAs rok chwng borokni kok khnakha. Borokni 2 bochor financial grant central government je support ri thangmani, bo bai sufficient ya. Borokni 2 bochor pore mai chajaknani kuno bebosta kwrwi. Bini bagwi chwng team of MLAs in the coming assembly session Bru resettlement no twi chwng kok tisanai, central government, state government bai bo chwng kok salainai, ebong o 1250 je voter phainai takhuk tei bukhuk songno chwng Tipra Mothani wngwi, Bubagrani wngwi chwng borokno lamjak sogo, jotono belai belai hambai. Jang rok keha.